Nikua e kena siga, e kalitaki na siga mai na loma ni kena taucoko na yabaki. Vinaka, vinaka. Na lako tu mai na Lamuru mata ni were ga i Nakuruvarua, mata na veiwagone na Kwalevu, na Saubale na Tui Nadroga. Me ra yalovinaka o Daka Geregere ki Kasi na yavi ni siga nikua, me ru lomani na Lamuru vanua i koro, lomani na Lamuru rara ni vuli. O ru na vakaitavi, o ru na turaga na marama, e ru suqeli sakoto na ka cakacakataki na Lamuru rara ni vuli. Ia, sikolovata na veiwagone. Taumada ena vukuna saka na iliuliu ni noda matanitu na turaga Prime Minister, au via tauca saka tiko na vosa ni vakavinavinaka ena veikidavaki vakaturaga, vakavanua, mai kidavaki saka tiko na ilakolako vakamatanitu ena yakavi nikua. Vinaka saka vakalevu na veilagiti, vinaka saka vakalevu na veivakaturagataki. Taleitaki ni da yaco mai na koronivuli e Vatutoko Bainimarama Primary School. Era bulabula vinaka na qasenivuli kei ira na gonevuli, vaka kina na lewe ni vanua e tiko rawa ena yakavi nikua. E ka dokai vakalevu mai vua na liuliu ni matanitu na nomuni digitaka mo ni vakatokayacataki vua na turaga liuliu ni noda matanitu na koronivuli oqo. Nikua e dua na siga marautaki ni mai soli tiko kina na matanitu na iyaya eso ni nomuni koronivuli, ka dolava tale ga kina na kena vale vovou. Oqo me rawa ni yaga vei ira na lewe 88 na gonevuli eke, ka ra gole mai na koro o Nubuyanitu kei Draubuta, kei na veitikotiko vagalala era tiko volekata. Na matanitu oqo e dua na nona itavi bibi o ena kena qaravi, tokoni na nodra vuli na luveda. E gadrevi me ra vuli vinaka na luveda, me rawa ni dua na Viti vuku na noda Viti ni mataka. Ni ra vuli vinaka, era na vukea na buli cake ni dua na Viti vinaka ni mataka. E so tale ga vei ira era na yaco sara me ra biu vanua, me ra lai vukea na buli cake ni dua na vuravura vinaka. Na vakarawarawataki ni vuli e dua na itavi bibi duadua sa vakayacora tiko na noda matanitu, ka kena isevu ena itukutuku ni veigauna kei Viti. Baleta ni sa qai mai mamada kina na nodra icolacola bibi na itubutubu ena vaqara icurucuru. Era raici vakatautauvatataki kina na gone me ra curuma kece na vuravura ni vuli. Eda vakasamataka vakabibi ni veika vakayacori tiko oqo, eda raici kina vakatautauvata ka sega ni dua e guilecavi. Sa rawa vei ira na kalasi dua mai na vuvale sega ni rawa ka vakalevu me ra gunu sucu wale kei na Weet-Bix. Era sega ni sauma na nodra ivodovodo. Sa bula na nodra ilavo me voli kina na veika e gadreva dina ena vuvale. Vei kemuni na gonevuli, ni vuli sara vakaukauwa. Sa tiko nikua na veivuke ni dinau ni vuli torocake mo ni yacova kina na university, mo ni rawata mai kina na kila ka ko ni na rawata kina e dua na cakacaka e vinaka cake. Ena loma ni dua na gauna lekaleka ga oqo sa rawata kina na matanitu, oya na kena vakalevutaki na veika me baleta na nodra vuli na luveda. E toso cake na budget ni lavo me baleti ira na tabana ni vuli. Ena yabaki vou, vakarautaka na matanitu e 432 na milioni me baleta na vuli. Oya e levu cake mai na 30 na milioni ena yabaki oqo. Au via vakadewataka na sa kena kaulaivi na ivakacavacava ni volivoli se na VET ena yabaki vou. O sa kacavaki oti ena siga Vakaraubuka. Au kila ni na bula kina na nomuni ilavo na itubutubu ni sa na lutu na VET mai na 15 na pasede ki na 9. Na lutu ni VET ena levu ni yaya eda dau volia wasoma na veivuvale sa na vakamadataki vei keda. Sa toso tiko ga na sasaga ni matanitu me vakalailaitaka se vakalailaitaki na bula dravudravua. Sa na toso tiko ga na soli food voucher kei na wainimate soli wale vei ira lailai mai na 20,000 na kedra isau ena dua na yabaki. Era na vukei tale ga na vuvale e lailai mai na 30,000 na kedra isau ena dua na yabaki ena wai kei na livaliva. Oqo e tiki tiko ga ni nona yalayala na matanitu e veiqaravi tiko ena gauna oqo. Na matanitu veiliutaki e gadreva sara tiko me yaco o Viti me vanua vuku. Au kila ni da taleitaka kece na kena vakabibitaki na nodra vuli na luveda. Vei kemuni na itubutubu, au kila o ni sa rogoca na kena sa kacivaki na ituvatuva vakailavo ni matanitu baleta na 2016. Oya na kena sa lutu na isau ni vakacavacava ni voli yaya. Na veika ko ni volia sa na sau vinaka cake ni sa lutu na kedra isau ena 6 na pasede. Vakabibi ena iyaya eda dau gadreva vakalevu e vale. Nikua sa vakilai e Vatutoko Bainimarama Primary School na yaga ni kena tokoni na vuli ni sa mai vakayayataki vinaka. Sa mai vakayacori tiko ga na nodra yalayala na iliuliu ni matanitu e a mai cakava vei kemuni ena yabaki sa oti. Sa vakayagataka na matanitu e 260,000 me daumaka cake kina na vuli ena nodatou koronivuli oqo. Sa tara na nomuni bure na gonevuli ena ilavo levu e 140,000, ka sa vakayagataka tale ga e 95,000 me tara kina na nomuni vale ni kana na gonevuli. Sa solia tale ga e 30 na loga kei na meteresi, ka tiko na 16,000 na kena isau. Sa tiko tale ga na nomuni teveli vou ni kana kei na idabedabe, ka rauta ni 9,500 na kena isau vakailavo. Sa coba tale tiko ga na nomuni sitovu kasi, ka voli vata mai kei na kena kuro ni vakasaqa. Sa daumaka cake sara na vakatagedegede ni yaya e koronivuli. Vei kemuni na gonevuli, au via vakadeitaka vei kemuni mo ni maroroya ka qacoya sara vakalevu na vuli. Tiko na yakavi nikua na mata mai na trade office me baleta i Taiwan. Tou vakailavotaka mai na VTCET, o koya e vakarawarawataka na veitaratara ena mona livaliva i Viti ki na veiyasai vuravura. Ka tiko ena ilavo e 20,000 na kena isau vakailavo. Gadreva me da dua mada noda vakasausau vei iratou na Taiwan. Ragone, sa caka tiko ga oqo na ka oqo me baleti kemuni, mo ni veivakarautaki kemuni ki na nomuni bula ni mataka. Ni taqomaka vinaka na iyau ni koronivuli me yaga tale ga vei ira na gone era muri tiko mai. Ni vuli sara vakaukauwa ka vakayagataka vinaka na veivuke levu ni matanitu ena vuli, mo ni yacova sara na univesiti. Au vakatauruataka tale na vakavinavinaka levu vei kemudou na vanua ena veikidavaki ena yakavi nikua. Ena vukudra saka na turaga na iliuliu matanitu na Prime Minister. Sa ka dokai vei au meu mai dolava na veivale kei na iyaya ni nomuni koronivuli. Vinaka sara vakalevu. Vinaka. Okay. Very good, very good. Excellent. Good job. Good job. Thank you. This is the, yeah. Sa mai Nukulau Taibaka, e? Nukulau nodratou koronivuli ga ni Tiko Tara. Noikoro district. O, Noikoro district.